Olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe, we are live on Times Television. Very briefly, ndi utenga wanju mene munabweretsera anthu kuno kumulanje. Ndi utenga ona kuti boma lilipo panoli lakanika, anthu akuvutika, kuli njala, mphawi sunatheke kukonzeka, zinthu zikungokwera mtengo, ma business kusakuyenda bwino, anyamata ntchito sakuzipeza, zikufunika kukonzanso dziko lathu. Ndi ife timauza Amalawi kupyolera kuno kwa Kanamphungo kuti ife chipani cha UTM takonzeka kulamba pa 16 September tizachikonzanso chuma dziko lino. Njolinga kuti mitengo idzakhale kukhazikika, komanso tizayike ndalama zokwanira kuntchito za ulimi tizazikonzenso kachiwiri. Tizapanga ma factories ndi kukonza zimene zija. Ndalama zina zochuluka tizayike nkhani za migodi, tizasinthe kuno kuli migodi itatu imene tingate kuitsekula wa bauxite, water ya earth konkuno kumulanje, komanso wina water ya earth ku Phalombe. Migodi yonse tizaitsekula ife ya UTM zaka 5 zoyambirira. Komanso ntchito za zokopa alendo kuno kumulanje ali ndi phiri the third largest mountain kuno ku Africa. Sidaligwisa ntchito bwino kwambiri kuti zikopera alendo. Tifuna tipange ma meters ambiri okopera anthu kuti abwere kuno kumulanje. Zimene